Met abangke dak nanghumri re aphrang abangke pini ke Diphu pen, diak tha Denarong pen Diphu an abangke keng pensi kedamji pu kachesong, labangke rat kangthur akengkam si pini pensi kechengpo pusi chesik sitame hala abangke ning ke-oi meme lapen kemanghu meme abangke aphong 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 itum aphan abang order abang nang deny mate nang cancel. Hala abang ta DC ta Karbi, Karbipi. Methang Karbi Anglong angbong amuluk dopik puli bang thomkep phlikep si damchoji. Lake jasemet longle pherang acherai aphan dam tame le mena pini lethot tame labangso avarsai abang nelitum nangpipe darang chingvai thu sinang pu abang sang puthukoksi. Apor joike pini abangke ahokpet abangke mei angdeng abang denglongledetlo si pini puthot dak atebok het Denarong pensi kechengji pulo ma dak Uttar Borbil along dak VGR along. Jasemet pet Team Karbi Anglong kachari akehai Tuliram Ronghang lapen ari sangho atum Team Karbi Anglong atum pini arni an kopi ko-an angdengsi keklem ma. Eviction klemji pusi pubom ta pini arni an kopi angdengsi keklem ma pu halabangso nangkahumri aphansi dak vanglo. Lasi ladak kevang ma nangtheklong abangke kechengsi abangke bang akhei atum longle alam kiben pulo tangte nelitum minute 10 avelang dak bang 100 minute dak chingrum-etlo. Minute 10 avelang dak bang 100 100 dak chingrum atum dak nangvang-etlo dak longle phelang alam kiben nelitum nangtheklong ajoine pen. Lapen anpar abang ta non ladak abangke pini Phelangpi along PGR alam abangke pini chunche de nang haladak. Hadak abang to High Court case dokok pulo tame dak pini Uttar Borbil along dak VGR along abangke non anta VGR adang ko-ansi kethe ma. Laso adui ahoi anta non anta council atum la-an patini haihelang. Lapen anpar ta keklemji aphan ke thangnat angdeng avelang. Lason thotsi pini ladak ke eviction keklemji kali, council atum abangke adim aklong abangsi pekthurong lapen hor pithurongsi ladak abangke non abangke nujok kesom. Lapen non hejong la neli phit hejong ahem tame theklongji labang ta non hejongsi ladak abang ta council ahin pen government ahin pen abang inauguration keklem ladak. Hala puson nanglang ladak lang nang pulo tangte keche ke BSO atum ladak abang angkang pi asuri armung ladak nangkedo. Asuri armung lang dak don thom don phli tovar ikling. Don thom don phli lo pulo tangte antin solar ikling. Don thom don phli lo pulo dak avarsai kaprek prek prek avarsai pi tame Karbi Anglong abang laso abang itum chetheklongle. Lasi amutpi abangke Team Karbi Anglong atum abangke rat chari anghoi kapathe jasemetpet akehai Tuliram Ronghang, akehai Amarsing Tisso lapen Team Karbi Anglong atum abangke amethang ajakong horang amethang anghoi serang hoi kacherai verji aphan abangsi pini keklemkle loksi kethailo. Pini public interaction program along kebi, ring along ko-ansi kehut nangji ma tangho. Komat aphan melang halai ta chelang nangpo. Tame lake ring ke pini hutlo pen lake penap pe penap di kahaino lapen anpar tame jasemetpet itum kapathe nangji abangke hala melang pen anpar tame la non itum echethe elongle phelang si kerai nangji si kethelang. Tame pini abangke pini la PGR VGR alam ke abangke pini abang longle phelang abang asuri suri armung pini dak nangcherai Karbi aphan nangkeber thip abangke ilitum hadak abang chelangle pathethe si pini public interaction program kebi alongsi along along aphan mari aphan sorsa ponpo, pini development amen pen aso osa amen pen rat aphan palu palom bai ponpo, amat pini kacherai vek nangji echethe abong chirim nangji pu abangke alangtum ningje hedet. Pini dak VGR abang lasi theklonglo. Pini arni an keklemji aphan ke alip chipurpelang. Pini arni an dak Phuloni circle along kaparlo pon labangso VGR angkangpi circle along tame pini an thangnat ta intimation letter lapuson keklem kedam pon ta theklonglelang. Jasemetpet abangke alanglitum court order do, court order do tame court ke PGR apharman si kedo chot mati. Si labang thangnat ta klemklelang lasi dak abangke thekdaklo Karbi Anglong arat atum tame mek prang nangpo laso abangke chini nangpo kamanghu dunde pin pen. Hala public interaction program along dunnoi. Tame hadak public interaction program along mata lahai alam si patini nangji, lahai alam si arjudun nangji pu abang. Pini arni an pi apotsi VGR along abang dak eviction klemkledetlo. Pini VGR along pi apotsi tovar ronthubom. Pini VGR along pi apotsi pini hemso ronbom. Pini VGR along pi apotsi pini kaprek prek kachingthur avarsai pibom. Halaso abangsi pini jasemetpet abangke hala public interaction per development pen anparta hala abangsi un pasik nangji. Pini development ke itum penap penap di klem chok pini laso longle phelang jongsi avedetlo pini penap konatlo kedopo ke. Lasi Team Karbi Anglong kachari atum abang ta jasemet ke Karbi lo go back pu nangpuri pura pubom tame Karbi methang amonit tahai, methang abangphu tahai sitame ideology kachetonte tanglo pulo tangte ekhei kesung along abangke methang amonit no ekorte apok no hemsi apok no hala abangke badu aphan hala abangke kroi thekthelo. Halaso abangsi dak Karbi Anglong atok no atum non hejong itum dak Uttar Borbil along nangtheklong dak VGR along abangke lalo nanglitum theklong tame non dak minute 5 ta avelang dak karjap ho. Dak monit rong rup kachejeng nangcheng-etlo ladak. Karbi atum pini konatlo kedo ke. Pini avi alomso ibu, avi kebulo pulo tangte alomso chehang jojo thurpakpo penap penap ding samri. Pini PGR VGR alam kehut ahut si kachesong ne pu erset prungset pini laso songja inut ta theklongle. Konatlo pini kedam laso songja atum. Akeng kekok atum do na mane akeng kekok abang do mane chechini pen chehek ajoksi pini kachesong along vang nangpo ke nangte. Pini khei kachinghon pu Karbi amen en pensi song amehang pathekji. Karbi alama si somji. Karbi khei kachinghon alun si rotji sitame pini ereng ehu elongle phelang nangkethi along abangke pini itum abangke arjap nangji abangke pini bang jok rekeng kam nangbar hai. Pini abangke pini PGR lapen VGR along eviction klem nangji pu kachesong along karjap atum hala VGR alam kaningje atum nangkangnek choi pu anon Karbi Anglong nangmanthu. Pini VGR along lapen PGR along eviction klem nangji pu kasarlang atum si kangnek thu choi pu an maksi non ne klemthu. Tame pu abangke ereng so bomlo, eman peng nang ave bomlo, evi phik bu nang bomlo, ba halaso abang itum chechini. Lasi jasemet pet Karbi Anglong arat aphan klardak pen alam kapachini ke lahelo, non anta PGR along abang hadak abang angdeng angdeng to, at least hadak abangke eviction notice an ke hadak pilo. Biri ingkai pu pona ningjelo, tame dak VGR along abang kaphere army somher Team Karbi Anglong atum non anta dak adui ahoi dak chiri ko-ansi kedo ma, kososo adui ahoi si pini kelang, pini ladak kevang ma sorkari borgamuram anut aphan karjusi, kososo havar si pini VGR kepho ma pu ladak patini sunang ron atum aphan. Pini council atum pe pu la pangdak ahedet ke. Pini ke Dorsing Ronghang ke haisona pini dak lang pen unjok si nangsomthu government scheme dak ke foundation stone si nangkelethu. Along along inauguration nangklemthu. Tangte alanglitum chong kapathek kali ma. Lasi Karbi aphan chinghon duk pone Karbi a-or ateng dam nangpo. Ilitum ke keklem ne angdeng kapatirpi, patirpi mo mo phit abangke chipu thai bedet nangji, ning chi-oi thai bedet nangji the, Karbi atomon abang Karbi Anglong along jappo. Hala abang itum jasemet abangke. Lalo. Lapen isi alamthe, amo nanglitum haladak Borbil abojar along inut banghini atum nelitum karju ateng pulote halangtum ke ladak 1951 ahut pensi aphu atum kedo. Lapen 1951 ahut ke 18 house si dolang pu. 18 house si dolang, 18 house pulote approxi bisi bisi ta 50 jon, 100 jon si monit dopo. Sita non aphi abangke 15,000 amuluk do pusi kipu. Laso alam aputhak nangli ahin pen kopilo kaningje katung? Laso abangke jasemet abangke hadak longle allotment kipi abang ta Uttar Borbil angkang isi hadak amo adim amen pu meng te ho. Notun Bojar. Notun Bojar along hadak. Hadak abangke council atum si allotment kipi pusi pu. Ta jongsi allotment jongsi pi pulote pini council atum pi apotsi allotment pidetlo. Lapen alanglitum ethe alam kephu atum abang hadak ke netum ke longle patta do-et pu pini Karbi Anglong Autonomous Council along ke dak ke keche asum ke dak longle patta, longle cherai longle pu adim pini dak Uttar Borbil along kedo Bengali atum kosonsi pini ladak longle patta longloklo. Pini kosonsi ladak netum along longle patta do pu kaningje ajakong dokok lake council atum kachari atum le kechokche kali ma. Lapen anparta me haladak 1951 aningkan ke dak ke only 18 house mane don 19 si dochotlang pulo tangte, don 19 bisar alam bang 101 dokoklo. Bang 101 pen jongsi non ove hini vetlang pulo tangte, generation hini vetlang pulo tangte, pini dak ongnai ta bang 1000 si aphai dochot nangji pulo. Chot nangji. Ta pini ladak kedo ke bang suri ke more than 15,000 voters ladak do. A population wise lang mane dak bang 30,000 bak ladak do. Pini don sirkep, don 19 abangphu atum pini koson dak 50,000, 40 amuluk ladak kedokoklo. Pini council atum la-an arni pen theklongle ma. Ta pini katheklong apor Karbi atum thurpak pen chepajok nang pu kasarlang apor ta pini council atum nangbar thekthe hala ke therak meme khangjang alam. Highest of Bengali along dak. Dak ke bang non ta kachipindak, ladak ke Karbi Anglong along ke highest Bengali atum isi majority kedo adim lo pulo ladak helo pu alanglitum kachiningje ajakong pini koson dak dokoklo. Karbi atum dak areng nangkeso adim do. Pini ladak ilitum komatne inut bak jongsi nangpaphodop ahai abang do, komatne inut bak jongsi nangdoilap ahai abang do, komatne inut bak jongsi ase kethe pen nangningje ser ahai abang do ma, bima halaso nanglang aphansi abang. Jongsi dokok pone dak masi me kechui. Halaso masi itum pini bang atum dak do damsangrang, dosangrang mati lasi bang dosangrang adim si itum dak nangkahumri. Ahoklo. Bang dosangrang adim si itum dak kevang. Bang dosangrang kaphere pu kachekrong adim si itum dak kevang. Nangpaphodop hai ma hai ma. Nangpaphotanglo pulo tangte ladak ke komatne law and order dak nangkhang atum chini. Dak me karpo. Nangpaphonoi. Nangpaphonoi ladak. Ako isi alamthe pu. Je ladak ke Karbi, Dimasa, ko-an ma a-power kedo, netum ta lapu-an si a-power kedolo pu. Laso aputhak. Lasi laso abang ke lake pini alangtum ke netum Karbi atum ko-an ma ne jakong do, laso atengsi netum ta dak ke ejakong do pusi pu. Tangte laso jakong komatlo kopi ke? Laso jakong kopi ke pini council atum si kipi. Laso jakong kopilo komatlo kopi pune pini Dorsing Ronghang kehai si kipi. Laso jakong komatlo kopi pune pini kehai Tuliram Ronghang si kipi. Laso jakong komatlo kopi ke pulote pini Amarsing Tisso kehai si kipi. Lasi, laso jakong non bisar alam dak Uttar Borbil along si pini dak eviction keklem adim si dak market shed abang ladak ronthu. Pini dak hemso dak ronthu, government scheme ladak pithu, adon adon ahem inauguration klemthu pune lake, laso ajakong pacheharjak longlok ke lake, alangtum si kipi. La chot ta kali lang ti, pini Jilangso ason eviction keklem, pini Karbi Anglong along along adim pini eviction keklem ladak ke, don thom don phli pune tovar ikling. Don thom don phli lo me, me rihing ikling. Don thom don phli lo pulo dak kachingthur avai si dak ke tovar kaheno theklongle. Pi apotlo pulo tangte ladak ke bang keche ke BSO atum. Lasi akehai Tuliram Ronghang ta neli ke Karbi pusi pu, lasi alangli Karbi vek ma mane Bengali Karbi ma hala abang alangli chematha iknoi. Amarsing Tisso kehai ta, Dorsing Ronghang kehai ta alangli Karbi vek ma mate keche ke BSO Karbi kapalom chot ma a Karbi ma hala abang ke alangtum hala abang le matha iknoi. Lasi nelitum abang ke rat atum aphan klardak alam kapachini aphansi pini dak kevanglo. Team Karbi Anglong atum ke kapangkre binong lapen keklemkleji si kethai. Keklemkleji sai kapangkre binong lo lapen laso along abang ke non me choche lapen me karke pure la abang ke klemklelo lapen lapuson abangphu aphan ke rong rup kelut abang ta pangthek nangpo ilitum. Hala kehai itum komane Tuliram Ronghang kehai pini alangli Karbi pu itum khinde thai ave. Amarsing Tisso kehai khinde thai ave. Dorsing Ronghang khinde thai ave tame inut MP, inut MLA lapen akehai Tuliram Ronghang inut CEM pu pen abang ke rong rup along abang dengdedet nangji. Hala abang lo jasemet ke. Sa khei si arjing tulang. La PGR VGR rat thur pak kachesong ahut la CEM Doctor Tuliram Ronghang lamthe si ningje do. Hini revenue circle keparlo pon VGR along abang ke ongdung adung lo abang ke rat cherai relang. Miyap ta bipin lang. Sa hadak thengpi thengphrang nang-eji pu si keningje dolo mati di. Lasi laso aputhak nang khumri ahut nang non kopilo thekdam long. Kali lasi chobai sarpo pulo kente he. Thengpi ke edim do mana. Ladak abang ke pini akehai Tuliram Ronghang kaningje ateng pulo tangte. Ladak abang ke thengpi ke abang si chejeng roni pusi pu. Longle kecherai re dopik lang. Thengpi ke chejeng roni. Ha phelangpi ta biri ingkai potang ho. Thengpi rong e potang ho. Pini hala dak kachobai aphurun aphurun pini dak thengpi arong erong bak ra theklongle ho. Dak thengpi arong kali. Bang kapa bang keche atum ahem si dak kaparjappi. Thengpi arong kali ladak keche atum aphan tovar si kaselampi. Me rihing si itum dak kaselampi. Lasi lahai abang lasi itum pi apotsi chobai sarpo pu nangkok ma, pi apotsi chokche pu nangkok ma, jasemet pet athepi ke halaso abang lo jasemet abang ke. Lapu jo. Sa isi la project thingda. La kedamtang apor ahut la MLA abang ke ningje dolo mati di dak keche sudu abang ke nangtharle pu, nang ke dak dolongle lo ningje lo. La ningjedet aphi boy office non abang ke lahai ako government scheme si nangpi throng. Laso aputhak nangpi lo pu dun abang ke. Kali lasi alangtum pulo kente lake, keche aphan keche abe kedun, keche aphan alom kapathe, lapen keche akengpak arum kedover abangphu pu ke dak si thekdaklo. Pini Karbi Anglong ne Karbi pusi pu tame kaita keche akengpak aber si kedo alanglitum. Si pini alanglitum ethe kaningje pen ma thurpak ma kaphere army somher pini dak kevang foundation stone ba dak nangle thunang pen kaprek kaprek a-scheme keron thunang. Hala lasi laso along abang ke pini alanglitum aphan pulo ke pini itum dak kachesong karjap ke alanglitum against puli pini pulo against dam nangkok ke. Klemnoi itum nang, nanglitum against dam nanglitum along narjap ponpo. Ta pini klem ahe alanglitum. Pini Karbi Anglong arat komat inut bak abangphu ta pini klem nangne pu abang me anuttin ta klem nangpo pu atum ese lo ta pini konatlo ke kedo-et kente. Lapu jo itum non dak leng ta itum dak lam kaningje voi dung rai ta bang rong rup cheter thai bang nangchejeng mo bang bomlo ladak. Longle alam ke bang non Karbi atum ke evi buprup anta dak ke adon adon inghap chetheng nanglang. Cheter nanglang. Gari jangthu thaipi si ahem ahem ingthum dam nanglang. Kecho kejun aphan sikpi nanglang. Pini dak minute 5 minute ke avelang bang pharo pharo no rong rup bang cheter bom non chejeng bomlo ladak. Karbi atum ke non kithi nang. Thiri kimdedet, chikimodedet. Avi budedet, alongle phelangpi thidedet ta pini Karbi atum ejakong horang avedet anta pini kachingthur siksak pen, kachingthur kali aphi kachirui lok non amethang hoi chepathe lok lang. Hai.